zoo, ntawm no kuv yog Ntsos na yom, yog kuv yuav los tham me ntsis txog qhov hej kas no uas tshwm sim los tias qhov tshwm sim rau kuv tus phooj ywg ntse nws, los tias nws phov peb nyob rau Phab Thas Yas na yom. Qhov ntawm no no ces kuv thov txim ntau rau nej qhov nej hu tuaj kuv tsis teb nej na, rau qhov tias ob hnub ntawd no ces yog ob hnub tas los ntawd no yom, thiab nws thaum tshiab ntawd ces yog tsis xav tham txog thiab lam txawm tias tham los kuv yeej paub tias nej yeej pab tsis tau dab tsi na yom, ces tsis xav kom muab tham kom tias yus rov qab mus nyob rau qhov situation ntawd kom yus rov qab mob siab no na, ces kuv thiaj tsis xav tham, tsis xav teb, tsis xav txais xov tooj thiab laj laj tham lus no yom, ces kuv thiaj tsis txais nej na, ces kuv thov txim ntau ntau qhov kuv li ntawd thiab. Vim rau qhov hais tias qhov teeb meem no nws yog peb li na yom, tiag tiag zoo tshaj no ces peb clear peb tas tsis txhob tso tawm los nws yeej yog ib qho zoo, tab sis mas kawg yog tias control tsis tau na, control tsis tau ua rau nej pom nej paub txog lawm no ces yeej tsis ua li cas thiab na. Vim rau qhov nej coob coob leej nej kuj cem cem hais tias peb ua live dhau lawm, peb thab plaub dhau lawm los tias peb tseem muaj ntau tsawg dhau lawm na yom, tab sis kuv qhia nej tias nws tsis yog vim peb khib dwb, tsis yog vim peb thab plaub na. Kev travel no ces yeej yog tias yus yeej xav travel thiab yus yeej tuaj travel ces yus yeej yuav tsum mus ua si na yom, ces tsis paub ntawm nej seb li cas, tab sis for kuv tus phooj ywg wb nyiam ua ke no ces wb yeej travel every txhua txhua yam li, tsis hais kev mus ntoj ncig cov park zoo nkauj, tsis hais yuav mus club clubbing, tsis hais yuav mus saib lawv hu nkauj los wb yeej mus every style li na, ces clubbing yog ib qho wb yeej nyiam mus thiab na yom, ces hmo ntawd peb thiaj li xav tias peb mus ua si tom tod after peb dinner ces twb yog 11 moos na yom, ces peb los rau ntawm hotel ces peb thiaj li mus ua si tom Walking Street. So thaum peb mus ntawd ces peb mus rau lub club uas nws hu tias Shark Go Go Club no yom, ces yog lub club lawv muaj cov ntxhais hu nkauj los nrog yus, yus them nyiaj tau ib tug yog, yus them nyiaj tau lawv los nrog yus tsoo khob na yom, ces peb thiaj li yuav ib tug hluas nkauj ntawd los nrog Ntse Ntes tsoo khob because nrog coj Ntse Ntes pais ua si ces lawv cov ntawd mas lawv tsis yog tias lawv los yus yuav xuas yuav kom lawv li cas lawm, yus yeej kom tsis laib tab sis mas lawv los nrog yus tsoo khob feel like zoo li yog yus ib tug hluas nkauj los li cas ntawd na, ces thiaj li them nyiaj ib tug ntawd rau Ntse Phob na. Ces thaum lub sij hawm peb tseem tos tus ntawd ces cov customer uas nyob beside peb na yom, ces thaum kuv pom ces nws cia li tig los nug rau Ntse tias are you okay no rau Ntse no yom, ces kuv tsis paub tias Ntse ho teb li cas rau nws ces thaum uas Ntse nkawd sib tham ob peb lo lus tas na ces kuv pom tias zoo nkaus Ntse tib txav los rau tim peb lub rooj zog hov, ces thaum ntawd ces xyov tus hluas nkauj uas nyob tim peb sab ntawd na, lawv tsis yog neeg Thaib na, lawv yeej yog tourist ib yam peb yom, ces xyov nws mus hais li cas rau nws tus hluas nraug thiab nws yog customer ib yam peb xwb mas, tab sis kuv tsis paub tias seb lawv puas nyiam tuaj tas li, lawv puas yog VIP nyob hauv lub lab no. Ces thaum nws Ntse nkawd hais ob peb lo lus tas nrho ces Ntse txav kiag tim kuv ces Ntse txav me ntsis tim kuv ces xyov nws pais hais li cas nws tus hluas nraug ces nws tus hluas nraug cia li los muab Ntse ntaus no yom, nws cia li los muab Ntse ntaus ces thaum nws muab Ntse ntaus kiag ces thaum ntawd los Ntse qaug dej qaug cawv thiab na, ces thaum nws ntaus kiag Ntse ces Ntse hnov tias Ntse muab ntaus ces tej zaum Ntse ntaus lawv rov qab thiab los xyov yog li cas na ces thaum Ntse ntaus, thaum Ntse Phob pom tias lawv ntaus Ntse na ces Ntse Phob nyob kiag ntawm Ntse ib sab sab tim no ces Ntse nyob no ces lawv los ntaus Ntse li no yom, ces Ntse Phob mob siab dhau ces Ntse Phob thiaj li pais ntaus lawv, pais ntaus kiag tus uas nws ntaus Ntse ntawd thiab na. Tab sis mas vim yog tias thaum lawv ntaus Ntse ces lawv tig no ces Ntse Phob los pem no los ces Ntse Phob los ntaus lawv nraub qaum na ces Ntse Phob thiaj los ntsho ib ntsis kiag tus ntawd ces thaum Ntse Phob ntaus kiag tus ntawd tas, ntaus kiag tus ntawd ces lawv cov phooj ywg uas zaum tid na uas yog txiv neej na ces lawv thiaj sawv pawg lug los ces los ntaus kiag Ntse Phob ntxiv thiab ces Ntse Phob thiaj li mob mos li xyov lawv sib ntaus li cas thaum ntawd nws ceev heev kuv pom kuv yeej txhom tsis tau na yom ces Ntse Phob thiaj li ntog pes rau av ces thiaj li muaj some grass hlais Ntse nte qhov no na. Ho Ntse no ces kuv tsis paub tias yog ua li cas na yom ces Ntse yeej mag tej zaum mag ob peb ntsis no thiab tab sis mas vim rau qhov tias nej tsis txhob xav tias ntshe tej zaum peb yuav mag ntau tsuj mag ntau tsuj mag ntau tsuj na yom. Rau qhov tias Ntse qhov nej pom nws nroog tas los kuj vim yog tias nws yog tus neeg dawb dawb thiab qhov los nws yog cov neeg uas cov nqaij nws nroog zoo zoo na yom ces nws thiaj li ntsuab xiam tas sim ob no ces twb pem ntawd na ces kuv pom nej cov coob coob na yom nej cem kuv hais tias kuv yog ib tug phooj ywg tsis zoo thiab kuv tsis pab Ntse. Tiag tiag lawm qhov kuv ua nws yog, I think it's the best way to help because hmo ntawd peb qaug dej qaug cawv dhau na yom, for kuv mas kuv qaug dej qaug cawv kuv tseem control kuv tus kheej thiab kuv tseem paub tab sis mas vim tias muab hais kiag tias lo lus no hais kiag tias Ntse no nws tsis nco qab, nws tsis control tau nws tus kheej na yom ces thaum cov security los muab peb kem xwb los nws cia li xav tias cov security ntawd los muab peb tuav rau lawv ntaus los li cas ces nws cia li ntaus lawv rov qab thiab na. Ces qhov no thiaj ib qho tias peb siab kub zog lawm na yom, muab siab kub zog lawm, tsis ua zoo saib vim rau qhov tias hauv ces nws yog walking street, nws yog qhov chaw uas txhaum kev cai los yog tias nws yeej yog ib qho muaj teeb meem ces yeej muaj police tuaj nyob puag ncig ntawd na ces nws ho tsis ua siab ntev, tsub siab ntev ntawd na yom, ces lawv muab peb tsub tawm ces nws yeej muab cov neeg tuav nws ntawd cheeb lwj cheeb liam los yog sometimes cov neeg los ncaj taub hau los ncaj pem xub ntiag los nws yeej cia li xav tias lawv yog cov service thiab security thiab los nws yeej cia li xav tias lawv yog cov los ntaus nws los tias los muab nws txhom rau nws tus ntaus na yom, ces nws yeej cia ntaus los rov qab thiab ces thiaj li ua rau cov service los lawv npau taws ces cov security lawv cia li npau taws ces muaj ib tug xyov ua cas ntses ntaus rau nws los li cas nws kuj tseem ntaus nws rov qab yom, ces ntses ntes thiaj li mus muab nws ntaus ces tus service ntawd vim rau qhov nws xub ntaus ntses na ces thaum ntawd tej zaum ntses ntaus rau nws ces nws ntaus ntses, ntses ntes thiaj rov qab muab nws ntaus dua. Thaum ntawd peb twb mag tsub tawm ntawm zoov na ces thaum ntses ntes muab nws ntaus ces thaum ntawd police twb nyob pawg lug ntawd na yom, ces lawv thiaj li muab ntses, peb tuav cia na, peb tuav cia kom ntses thiaj tsis txhob pe ntaus leej thiab kom lawv los thaiv kom tsis txhob sib ntaus na yom, ces lawv thiaj muab peb tsub mus pem toj me ntsis txog kiag rau ntawm daim xais walking street uas lawv muaj ib lub table ntawd, lawv muab peb tsub zaum ntawd ces peb nyob about minute ces cov niag neeg uas lawv ntaus peb ntawd twb los txog tib si mas thaum cov neeg ntawd los txog ces tej zaum ntses nqa qaug nws tsis nco qab, nws tsis nco qab tias cov ntawd yog cov ntaus peb na yom, ces ntses cia li mus, tej zaum nws mus thov lawm, thaum li kuv nug nws thaum li nag hmo peb twb zoo, nws zoo dej zoo cawv na, ces hais tias ua cas nws ho mus say sorry because thaum nws mus hais say sorry rau cov neeg uas yog cov ntaus peb ntawd ces kuv twb nug nws tias ua cas nws ho mus say sorry thiab nws tsis nij ua plaub nrog lawv los yog li cas yom, ces lub sij hawm ntawd thaum coj lawv los ces police yeej nug peb tias peb puas nij hais tias yuav ua plaub rau lawv los hais tias kav liam say sorry nyias mus nyias xwb no ces kuv pom ntses cia li mus tsa tes say sorry ib sis mas thaum kuv nug ntses hnub nag hmo na ces ntses hais tias ntses tsis yog say sorry, ntses tsis paub hais tias lawv yog cov ntaus peb, ntses ntsuag xav hais lawv seb lawv tsis paub tias lawv leej twg li sis ntses ntsuag xav hais lawv tias kom lawv tsum muab kev ncaj ncees rau peb thiab lawv tsum saib rau qhov tseeb vim rau qhov tias lawv cov tod yog cov xub ntaus peb na yom, tab sis mas vim tias thaum ntawd ces siab kub dhau na ces ib yam li kuv hais thaum uas nws teeb meem kub kub mas yus tsum siab txias txias thiaj li yuav clear tau na yom, tab sis mas yog tias teeb meem kub kub es yus tseem siab kub kub thiab no ces cia li haj yam. Nyob zoo tsoom me kwv tij phooj ywg hmov tshua txhua txhua tus, raws li qhov khib nam kuv tau muab tso me ntsis ua ntej los ntawd, kuj yog hais tias muaj cov muam Hmoob los hauv lub teb chaws Amelikas los, kuj yog hais tias los muaj teeb meem nyob rau Thaib teb Pab Thaj Yas. Mas yog li no raws thiab mloog raws li qhov teeb meem ntawm no no mas los tau ob peb hnub no, lawv sawv daws kuj yog tau muab tso thiab nrov nqag ntxhias rau saum nruab ntug saum no. Mas qhov tseeb thiab qhov meej ces ntshe yuav muaj li tus tub los yog tus kwv ntawm no tham lawm na. Qhov tseem ceeb tiag, tus muam no nws yeej haus cawv qaug dhau lawm thiab, ces nws kuj yeej control tsis tau nws tus kheej lawm. Ces no thaum muaj teeb meem tuaj lawm ces nws kuj tsis nco tom ntej tom qab. Ces thaum nws ho zoo cawv los lawm ces nws kuj tsis txaus siab thiab tsis txaus ntsws. Nws xav nrhiav ib txoj kev ncaj ncees rau ntawm nws tus kheej. Tab sis tam sim no raws li tus kwv no hais no ces nyob rau thaum ntawd lawv twb sib thov txim tag lawm thiab. No ces qhov no kuj yog ib qho teeb meem uas tus muam no nws kuj tsis txaus siab kiag li no na. Ces yog li ntawd tus kwv no thiaj li tau muab tham tawm tuaj mus hais tias nyob rau thaum ntawd, txawm ho yuav muab tham thiab yuav muab hais rau cov phooj cov ywg sawv daws paub los yeej pab tsis tau lawm, vim lub caij nyoog dhau mus lawm. Mas yog li no, nyob rau lub caij nyoog no thiaj li ho yuav tau muab coj los tham hais tias yus los ib teb ib chaw los, txawm yuav los zem npaum li cas los yog yus los mus phua phaj rau txawv teb chaws lawm, yuav tau tso tseg txoj kev haus cawv haus npias kom qaug dhau qhov yus tswj tsis tau yus tus kheej lawm. Mas yog li no thiaj li yuav tau muab coj los tham hais tias hais txog li ntawm qhov teeb meem no mas twb yog nyob rau ntawm lub hab noj haus ntawd los yog nyob rau qhov chaw ntawd twb yog lawv zoo kawg thiab na. Yog hais tias lawv tsis zoo mas tej zaum cov muam no los yog tus kwv no lawv kuj ntsib teeb meem nyob rau Thaib teb lawm thiab. vim rau qhov tias kuj los sib phim sib nrig sib ntaus nyob rau hauv no. Ces yog li no, nyob rau lub caij nyoog no mas txawm li cas los xij twb dhau mus lawm. Ces yog hais tias nej cov ntaub ntawv kuj tseem tsis tau tag nyob rau Thaib teb ces kav tsij ya nyob hoom rov qab los mus rau sab teb chaws Amelikas lawm xwb. Qhov no yog qhov zoo tshaj. Tsis tas li ntawd los yog yuav nyob ntxiv los yuav tau ceev faj thiab yuav tau tso tseg txoj kev uas haus npias haus cawv qaug dhau qhov qaug lawm. Ces thaum qaug dhau qhov qaug lawm ces yus yuav tswj tsis tau yus tus kheej lawm thiab. Ces thaum tswj tsis tau lawm no ces yuav muaj teeb meem raws li qhov ntawm no. Ces tsam no ces kuj ho yuav pab tsis tau tus me muam ntawm no lawm thiab. Nws ho yuav chim thiab nws ho yuav npau taws npaum li cas los yuav pab tsis tau. Mas yog li no, raws li tus kwv no hais mas yeej muab haus cawv ntau dhau lawm thiab haus npias haus cawv qaug dhau lawm thiab. Ces nws kuj yeej tsis nco tom ntej tom qab lawm thiab, ces cov pus lis los yog cov tub ceev xwm los cheem los nws kuj tseem ntaus lawv tib si thiab. Tab sis twb yog lawv zoo kawg thiab no na, raws tus kwv no hais. Ces tam sim no ces qhov zoo tshaj ces kav tsij rov qab los rau hauv teb chaws Amelikas lawm xwb. Ho yog ho tsis los hauv los yuav tau nrhiav chaw tawm mus rau lwm qhov, thiab yuav tau tswj yus tus kheej kom zoo, tsis txhob qaug dej qaug cawv zoo li no. Peb ua neeg nyob no mas thaum yus qaug dej qaug cawv tuaj lawm mas yus yeej qhuas yus zaj mas yog zaj yog nkaus nkaus xwb os. Tab sis lawv cov uas lawv tseem tswj tau lawv tus kheej mas lawv yeej paub tau hais tias yus tsis nco qab yus tus kheej lawm no. Ho hais txog ntawm yus tus qaug cawv mas yus yeej qhuas hais tias lawv mas yeej yog txhob txwm li ub li no rau yus xwb no, yog yus qaug cawv lawm na, thiab qaug npias heev lawm. Ces txawm li cas los twb muaj cov nyob sab nraud lawv twb hais tias yeej yog tim yus thiab, yus yeej qaug cawv dhau thiab, yus tswj tsis tau yus tus kheej lawm thiab no ces ntshe yuav muaj li cov sab nraud hais lawm thiab. Mas ub, tam sim no kuj yog ib qho teeb meem uas nrov kawg nkaus nyob rau lub caij nyoog tam sim no, uas yog cov muam Hmoob kuj yog los muaj teeb meem nyob rau hauv lub teb chaws Thaib ntawm no thiab. Txawm li cas los xij yuav tau tswj tus kheej kom zoo tshaj. Yus los ib teb ib chaw los ces yuav tau txhob haus dej haus cawv loj loj thiab. Yus nco ntsoov hais tias yus mus txawv teb chaws lawm, teb chaws tsis yog yus lub lawm. Yuav tau ua tus neeg hawm me ntsis xwb ces tau lawm. Txhob mus khav, txhob los khav niam khav txiv rau hauv txawv teb chaws. Mas yog no nyob rau lub caij nyoog no thiaj li ho yuav tau muaj coj los tham me ntsis li no rau ib tsoom me phooj ywg sawv daws tau paub thiab tau mloog. Hais txog li qhov teeb meem ntawm no ces kuj yog ib qho uas xiam ntsej xiam muag kawg nkaus li na. Nyob li ntawm cov phooj ywg los yog cov muam uas ho tau los phij phaj nyob rau hauv lub teb chaws Thaib hauv no, kuj yog ib qho ua tau txaj muag kawg nkaus li. Tam sim no tseem yuav nrhiav kev ncaj ncees npaum li cas los yuav tsis tau lawm na. Qhov tseem ceeb ces yuav tau tswj tus kheej li yav tom ntej, tsis txhob mus khav niam khav txiv, txhob mus haus dej haus cawv qaug li no lawm xwb no mas, ces kuj yuav tsis muaj teeb meem lawm thiab. Mas yog li no, nyob rau lub me caij nyoog no thiaj li ho yuav muab tham li no xwb. Los vam thiab cia siab tias thaum nej khab nab no nej ho tau hnov thiab tau mloog lawm los nej ho txhob xav cas thiab. Mam sib ntsib dua, ua tsaug.